سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Вежарий, таханлера вайн хутба АллахӀан дуьхьа дезар, АллахӀан дуьхьа ца дезар бохуш долчу хӀуманах хьокъехь хир ду. الحب في الله والبغض في الله. ХӀокху хутбанга дика ла а догӀий, цунах шайна пайда хир болчу кепара ойла а яй, цул тӀаьхьа шен дахарехь и хӀума леладарна тӀехь къахьоьгийла вай массара. Вай хутба дечу заманчохь оцу хутбан Ӏалашо яц шуна вай маьждиге а даьхкина, цу маьждигехь Ӏа а Ӏийна дӀадахар. Оцу хутбан Ӏалашо и хӀума вайна довза а девзина, довза дезаш долу коьрта маьӀна долуш долу хӀума довза а девзина, вай иза леладар, и ю шуна Ӏалашо. Рузба тӀера долу вайн, рузбане даьхкича. Амма оцу хьехамах пайда эцнарг ца хуьлу вай, цу хьехамах шена хьехам хилийтина цунах и леладаллалц. Делан дуьхьа вовшийн дезар бохуш долчун маьӀна хӀун ду? Делан дуьхьа ца дезар бохуш долчун маьӀна хӀун ду? Цуьнан дозалла хӀун ду? Цунах лууш дерг хӀун ду? Ша дерриге дийцина вай девр дац, инзаре йоккха тема ю иза, делахь цунах цхьа коьртаниг хотя бы довза хьовсур ду вай. Ахьлу сунна, пайхамар суннатан тӀаьхьа богӀуш болчу нехан ду оцу ийман бохуш долчу хӀуманна баххашха долуш, Делан дуьхьа хӀума дезарий, Делан дуьхьа хӀума ца дезар бохуш долу хӀума. Вай оцу АллахӀах боху, тешар бохуш долчу хӀуманах хоьттаделла а ду иза. Оццул маьӀна долуш ду боху маьӀна ду иза. Вай Ӏакъида бохуш долу, вероубеждение бохуш долу хӀума дуй гӀазкхийн маттахь аьлча. Цунах хоьттаделла а ду иза. Делан дуьхьа дезар, адам хуьлийла иза, я цхьа дика хӀума хуьлийла иза. Иштта Делан дуьхьа ца дезар, адам хуьлийла иза, я вон хӀума хуьлийла иза. Иза адамийн даг чохь долуш долу ийманна бохуш долу хӀума чӀогӀа хиларе хьаьжжина дукха хуьлу иза, и кӀезиг хиларе хьаьжжина ледара хуьлу иза. Цунна маьӀна доккха хиларна тӀенисвеш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массех хьадисехь билгалдаьккхина ду. ХӀокху хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, عن البراء بن عازب رضي الله عنه, оцу Бараъ ибн Ӏазиб бохуш волчунах дийцина хьадис ду иза. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанах лаьцна, قال, пайхамар боху цу хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن أوثق عرى الإيمان, оцу ийманах дуьззина кхочуш гӀолехь дерг билгалдеш ду цо. И ду шуна боху, أن تحب في الله, хьайна везаш верг или хьайна дезаш дерг Делан дуьхьа дезаш хилар. Адам хуьлийла иза, я дика хӀума хуьлийла иза. И хӀума Делан дуьхьа дезаш хилар. وتبغض في الله, хьайна ца дезаш дерг Делан дуьхьа ца дезаш хилийтар. Адам хуьлийла иза, или цхьа хӀума хуьлийла иза вон. وعن أبي أمامة رضي الله عنه, кхечу хьадисехь Аби Умамас дийцина волуш волчу, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال, Делан элчано элира аьлла деана ду: من أحب لله, АллахӀан дуьхьа, адам далахь я цхьа дика хӀума далахь дезаделларг мила валахь боху, وأبغض لله, Делан дуьхьа ца дезаделларг мила валахь, адам хуьлийла иза, я цхьа вон хӀума хуьлийла иза. وأعطى لله, ша лучу заман чохь Делан дуьхьа ели ас аьлла, Делан дуьхьа луш, ومنع لله, ша ца луш ерг Делан дуьхьа ца ло ша аьлла, юха а тухуш верг боху, цунна хӀун хир ду? فقد استكمل الإيمان, цуьнан ийман дуьзна ду шуна боху. Хьайн ийман дуьзна хила лаьаш ву хьо? Айхьа мел деш дерг Делан дуьхьа хилийта боху. Везар хуьлийла иза, луш йолу хӀума хуьлийла иза. Бастехьа хьайн ца везахь, я айхьа луш дацахь, и ша дерриг Делан дуьхьа хилийтийла боху. ТӀаккха хӀун хир ду боху? فقد استكمل الإيمان, цуьнан ийман дуьзна шуна боху. الحب في الله هو حب صادق يكون بين من اجتمع قلوبهم على الإيمان بالله ورسوله. Баккъал долуш долу, Делан дуьхьа везар бохуш долу хӀума, Делан дуьхьа шайн дегнаш вовшахкхетта болуш болчу нахана юкъахь бен хуьлуш дац иза. Цхьана хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من أحب أن يجد طعم الإيمان, ийман марзо, цуьнан чам хаабала лаьаш верг милла валахь боху, цо хӀун дан деза боху? فليحب المرء لا يحبه إلا لله. Шен бусалба ваша цӀена Делан дуьхьа везалойла цо. Кхин цхьа а выгода йоцуш. Дуьненан пайдан дуьхьа доцуш, хьайн цхьа бусалба стаг дукха везаш валахь, хьайн ийман чам хаабала лаахь, цӀена Делан дуьхьа дукха везийла хьуна иза. Ни цуьнан ахча ду аьлла, ни цуьнан машен ю аьлла а доцуш, я нахана юкъахь иза цхьа дарж ду аьлла а доцуш, хьайн цхьа адам дукха дезаш хилар и Делан дуьхьа хилийтийла. ТӀаккха хьуна и Делан дуьхьа дукха везаш валахь, оцу ийман бохуш долчу хӀуманан марзо хаалур ду хьуна. Кхечу хьадисехь, кхечу цхьана сахьабичо боху, хьалха дӀабахана хилла болуш болчу дика нехан муха хилла и санна долуш долу хӀума. أحب الناس على قدر تقواهم, нах безар, хьайн гергахь нах безар церан Делах кхераре хьаьжжина хилийтийла. Делах кхерар чӀогӀа долуш волу стаг чӀогӀа везийла хьуна боху маьӀна ду иза. فالمؤمن الصادق مع الله يرى أن المعيار الحقيقي لمحبته للمؤمنين هو ما في قلوبهم لله ولدينه ولرسوله. Баккъала а волуш волу, Делах тешаш волуш волу стаг, цунна безам, везар бохуш долу хӀума, цунна барам иза ийманца хила дезаш бу боху. Дуьненан хӀума а доцуш, ийманца дузуш хила дезаш ду цо иза боху. Дела везар муха ду оцу стаге хьаьжжина? Делан элча везар муха ду цунна хьаьжжина? Оцу АллахӀаний, пайхамарний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна муьтӀахь хилар муха ду хьаьжжина, пайхамар суннатан тӀаьхьавазар мел ду хьаьжжина? Делан динан пайдехь хилар, оцу Делан дин гӀо деш хилар цунна мел ду хьаьжжина, и везар дуй, иштта хила дезаш ду иза боху. Цуьнца дузуш хила дезаш ду и боху Делан дуьхьа везар. И безам бохуш долу хӀума. Дуьненан пайданашций доцуш дустар. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: أحب لله وأبغض لله. Ибн Ӏаббас боху, Делан дуьхьа хилийталахь хьайна везар, Делан дуьхьа хилийталахь хьайна ца везар, وعاد في الله ووال في الله. Хьан гӀо АллахӀе дуьхьа, и гӀо ца деш дӀатасар АллахӀе дуьхьа хилийталахь. فإنه لا تنال ولاية الله إلا بذلك. АллахӀан хьо везар, хьо АллахӀан герга хилар иштта бен хуьлуш дац хьуна боху. ولا يجد رجل طعم الإيمان وإن كثرت صلاته وصيامه حتى يكون كذلك. ХӀинца хӀокхо хӀутту тӀе чӀагӀдеш боху. Ийман марзо адамна хаалур ма яц, цо мел дукха ламазаш дарх, цо мел дукха марханаш кхабарх, шен везар, ца везар АллахӀе дуьхьа цунна дацахь. وقد صارت مؤاخاة الناس اليوم في أمر الدنيا. Цу заман чохь пайхамар сахьаби вогӀу иза. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сахьабашна дуьне тӀететтина заман чохь. Цо боху, таханлерчу дийнахь хӀокху дуьненан дуьхьа дезар хилла-кх вайна боху. 1400 шо хьалха ду шуна иза. وذلك ما لا يجزئ عن أهله شيئا يوم القيامة. Кханалерчу къематдийнахь цхьанний кепара пайда бийр боцуш хӀума а ду-кх оцу стагана боху. Дуьненан дуьхьа вовшийн дезар кханалерчу къематдийнахь пайда бийр болуш дац. Я везачунна, я ша везаш волчунна пайда бийр болуш бац. والمعنى أن كل صداقة ومحبة لغير الله فإنها تنقلب يوم القيامة عداوة». И бохург хӀун ду? Кху дуьненан хӀуманаш бахьанехь вовшийн вай тешаш далахь, кханалерчу къематдийнахь и дуьненан хӀума бахьанехь лелийна долуш долу гергарлонаший доттагӀалла кханалерчу къематдийнахь мостагӀалла хир долуш ду цунах боху. Шина адаман юкъахь. «إلا ما كان لله عز وجل فإنه دائم لدوامه». Делан дуьхьа лелийнарг доцург. Къуръан чу ма боху Дала: «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين». Дуьнен чохь гергарлонаш, дуьнен чохь доттагӀалла лелийна болуш болу нах кханалерчу къематдийнахь вовшийн мостагӀий хир бу уьш боху. Делан дуьхьа кхерарна тӀехь доттагӀий хилалаш боцурш. Делан дуьхьа кхерарна тӀехь вовшийн беза а безаш, доттагӀалла лелийнарш боцурш. Къаркъа маларна тӀехь, наркотикаш тӀехь, буьйсанна аравуьйлуш сакъераш, машинаш хехкарна тӀехь, леччахь вовшийн тӀехӀиттарехь, хӀинца ду дац ца хьоьжуш. Просто сан доттагӀа ма ву иза, со цунна тӀе ца хоьттуш ма ца волу. Цо кхайкхича ца вахча ма ца волу, цо деш дерг ца лелийча ма ца волу бохуш. Дуьненан хӀуманаш бахьанехь, кху дуьнен чохь гергарлонаш леладеш, доттагӀалла хилла болуш болу нах, АллахӀ харц луьйш хила йиш йолуш ма вац, Къуръан чохь кханалерчу къематдийнахь вовшийн мостагӀий хир бу уьш боху. Ал-ахиллау боху, кху дуьнен чохь дружба лелийна, доттагӀалла лелийна болуш болу нах бу уьш. Хьанех дукха везаш ву суна. И сан доттагӀа ву. ХӀунда ву хьан и доттагӀа? Цхьаьна доьшуш вара тхойшиъ. Я жимош дуьйна цхьана классехь хьалакхиъна, я кхин ду, я кхин ду. Кханалерчу къематдийнахь вовшийн мостагӀий. МостагӀий хилар муха хир долуш ду церан? Цаьршиннах цхьаъ хьа а валийна, хьанех. Хьо дуьнен чохь волу заман чохь молуш вара, узуш вара, хьайн ка даьлларг деш вара. Таханлерчу дийнахь хьо жоьжахати хьакъ хилла, хьо жоьжахати вохуьйтуш ву аьлча, я АллахӀ, хьанех доттагӀа вара сан. Цунна оьшуш хинна ахча а хилийтара ша, цунна оьшуш хинна лата а водара со, цунна оьшуш хинна накъост хилла ву со. ВаллахӀи, ницкъ а хьо дагаваийтина ма вац вайшиъ. И накъосто суна дина зе ду-кх хьан тахана суна бале даьлларг. Хьавалавел и стаг, хьавало шу. Хьан хьайн къиношах ахь айхьа жоп лур ду, но хӀара хьан накъост бахьанехь хьайна хилла боху, я цунна барт хатта волийча, оцо эр ду боху, я АллахӀ Дела, со сайх жоп луш ву, и шех жоп луш ву. ДӀацӀанлуш ву и цунах. Дуьнен чохь тхойшинна хилла долуш долу гергарло дӀа а, схьа а дара, цо суна а, ас цунна а хьан дуьхьа дацара. Цо соьга а ца элира, ас цуьнга а ца элира. ТӀаккха вовшийн цигахь хьо бехке варий, хьо бехке варий бохуш цигахь мостагӀалла ду цаьршинна. ХӀунда ду? Делан дуьхьа хилла ма дац цаьршинна. Дуьненан дуьхьа хилла ду, дуьне дӀадолуш ду. Цундела боху Дала кханалерчу къематдийнахь и доттагӀа хилла бохуш болу нах, я АллахӀ, хӀара бахьанехь уьйзира хьуна ас и сигар, парвара хьуна суна и марзине. Я АллахӀ, цу цӀа а и наркотикаш тӀехӀоьттур волуш ма вацара, хӀара накъост ву бохуш волу хӀокху хьанехо марза ма дина суна иза. Я АллахӀ, соь цӀа а ламаз де аьлла ма вацара. Я АллахӀ, хӀокхо гӀо хӀума ма Ӏамийна суна бохуш, уьш шен накъост хилла ву бохуш волу дуьнен чохь дуьненан хӀуманаш бахьанехь. Кханалерчу къематдийнахь ша дакъаза вала волавелча, кӀелхьуш ву цо иза. ХӀунда хьуш ву? Делан дуьхьа хилла дац иза. Делан дуьхьа хилла долуш долу гергарло муха ду? Хьанех вайшинна ламаз хан хилла хьуна, вайшиъ ламаз дан ца дита ца волу, вайшиъ маьждиг чу вахана, жамаӀатца маьждигехь ламаз дийр. Рузбане вогӀуш ваций, рузбане вогӀу веза вайшиъ. Кхо рузба, бахьана доцуш шарӀо къобалдеш Ӏа дӀадахийча, дага тӀе могӀара тохам кхерам бу вайшиъ хила йиш йолуш вац, иштта вайшиъ Делан дуьхьа вовшийн дукха везаш, ламаз тӀехь вовшийн весеташ деш. Дела цхьаъ варна тӀехь, хьарам-хьанал хӀуманна тӀехь, гӀо хӀуманна тӀехь шен дукха везаш ву бохуш волу ваша гича, цунах вухатухуш. Дикачу хӀуманах и вухаваьлла шен гуш валахь, оцу дикачу хӀуманна тӀехь и сутара веш, и ду и Делах кхерарна тӀехь вовшийн хилалаш боцуш аьлла Дала цигахь къастабина, إلا المتقين. Делах кхерарна тӀехь вовшийн доттагӀалла лелийнарш боцуш, кхиберш берриге вовшийн мостагӀий хир бу боху. Ибн Ӏумар олуш волчу Ӏумар ибн Хаттаби кӀанта Ибн Ӏумарс бо: «والله لو قمت الليل لا أرقد». Буьйсанна са ца доӀуш, са хиллалц ас ламазаш дичи хьажалаш. «ولو صمت النهار لا أفطر». Цхьа де марха ца кхобуш, дӀа ца дохуьйтуш, марханаш дийнахь марха кхобуш, буьйсанна ламазаш деш, ас Ӏибадат деш хилчи бо, لحشرت يوم القيامة مع من أحب. Кханечу къематдийнахь АллахӀо кху дуьнен чохь шена безаш хилла болуш болчу нахаца гулвийр ма вара ша. Мел чӀогӀа бӀаьрг маьӀна ду цунна. Дийнахь ламазаш деш, дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанна Ӏибадат деш, ламазаш деш. Ерриг хан АллахӀан Ӏибадат деш ша дӀаяьхьча, делахь даг чохь Дела реза воцучу нах со безаш валахь, боху цо, и боху маьӀна ду цигахь. Кханечу къематдийнахь сан Ӏибадатан пусар ца деш, Дала оцу нахаца гулвийр ма ву ша. ТӀаккха коьрта маьӀна дуй, хьуна мила везаш ву? Дера ду. Ибн МасӀуда боху: «والله الذي لا إله إلا هو», АллахӀ воцург кхин Дела воцуш, АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, сахьабаш бу шуна уьш. Уьш пайхамар уллехь лаьцна сахьабаш бу шуна. Пайхамарегара шайна девзина долуш долу, шаьш кхаьчна долуш долчу хӀуманца бен цара иштта дуй бууш олуш дац шуна. АллахӀ бен Дела воцуш. Оцу АллахӀ чӀагӀо ма йо ша боху цо. «لو أن رجلا قام بين الركن والمقام يعبد الله 70 سنة». КӀезиг хӀума дац, бакъалла, субхьаналлахӀ. Цхьана стага оцу хьаьжцӀахь, ар-рукн вал-макъам, и оцу хьаьжцӀан йиъ угла, ши угал ю иза, уггар еза меттигашах меттиг ю иза. 70 шарахь юха ца волуш цигахь Ӏибадат деш и Ӏийча боху. То есть ламазаш деш, марханаш кхобуш, Дела хьехош, Къуръан доьшуш, доӀанаш деш, 70 лет оццахь кхин дӀа а ца воьду цигахь и Ӏийча боху. АллахӀан Ӏибадат деш. А Маккахь дина долуш долу цхьа ламаз 100 000 ламаз санна ял йолуш ду. ГӀазкхийн маттара аьлча, цхьа ламаз дича оцу Макка кертахь, 100 тысяч ламаз дина санна ял ю. 70 лет. Пхи ламаз цу кертахь деш. Марханаш кхобуш, Дела хьехош, Къуръан доьшуш Ӏаш ву. ТӀаккха а боху: «لبعثه الله مع من أحب». Кханечу къематдийнахь АллахӀа шена безаш болчу нахаца гӀаттор ма ву иза. Хьо Делах кхоьруш валахь, хьо Дела элчанах тешаш валахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо бусулба стаг валахь, хьан даг чохь Дела оьгӀазвахана волуш волу нах безар хила йиш йолуш дац. И дика керста ма ву иза. И хӀунда ца везаш ву? Цо цкъа а бусулба нахана зен ма ца до. Цо бусулба нахана гӀо ма до. Делахь керста ву иза. И иштта хилар бахьана долуш хьан зен дан йиш яц цунна. Цхьанна кепара. Но веза йиш юй хьан иза? Веза йиш яц. Керста ву иза, и керста волу дела ца везаш ву хьуна иза. Не как человек. Цуьнгахь долуш долу куфр бахьанехь ца везаш ву хьуна иза. Хьуна и везарний, ца везарний юкъахь ла илаха иллаллах цо ала ма аьллинехь, и везаш ву хьуна. Но и ла илаха иллаллах цуьнгахь дац и. Веза йиш яц иза. ХӀунда? Цуьнан куфр бахьанехь АллахӀ реза вац цуьнан куфранца. Хьан веза йиш яц иза. Хьуна и везалой, ахь мел дукха Ӏибадат дахь, кханлерчу къематдийнахь хьо цуьнца гӀаттор ву боху Дала. Хьуна безаш болуш болу керста нах хӀорш бу хьуна. Даггара ма веза хьуна, цундела веза. Хьадис аль-Къудси олуш цхьа хьадис ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис Къудси боху пайхамара Дала боху бохуш хьадуьйцуш дерг, Къуръан чохь доцуш, делахь пайхамаро шега Дала бохуш аьлла хьадийцина дерг, иза хьадис аль-Къудси олуш. Цу хьадисехь боху Дала: قال الله تعالى: حقت محبتي للذين يتحابون من أجلي. АллахӀа боху, суна сайн лай везар хьакъ хилла ду шуна, сан дуьхьа вовшийн дукха безаш хилла болуш болчу нахана. Сан дуьхьа вовшийн дукха безаш хилла болуш болчу нахана ша реза хилар хир ду шуна боху маьӀна ду иза. Ша шена уьш безар бу шуна. وحقت محبتي للذين يتزاورون من أجلي, ша шен лай везар ду шуна хир долуш. Шен дуьхьа вовшийн зияраташ деш болу нах. Хьанех волчу Делан дуьхьа, кхин хӀуманна дуьхьа а доцуш, чисто Делан дуьхьа, хӀун деш ву хьожуш, цунна хьашт хӀотта ма воьду со аьлла. Хьо оцу нигатций вахара, и хьо волчий, хьо и волчий. يتزاورون боху, вовшийн зиярат дар боху. Оцу нахана шегара и шен лай везар хир ду шуна боху. وحقت محبتي للذين يتناصرون من أجلي, вовшийн шен дуьхьа гӀо деш болуш болчу нахана шен везар хир ду шуна боху. Шена и лай везар хир ду шуна. وحقت محبتي للذين يتصافون من أجلي، أو قال يتواصلون من أجلي. Шен дуьхьа вовшийн связь латтош болу нах буй, Делан дуьхьа связь латтош ву со хьанех цига. Цо соьца связи волу и сих-сиха, цундела со цуьнца волу, хӀан-хӀа. Связи вала йиш йолуш хуьлу, йоцуш хуьлу, хьан нигат гуш верг АллахӀ ву. Я АллахӀ, цӀена хьан дуьхьа оцу хьанехца гергарло, сайн дезарна, хьан дуьхьа дезарна, цуьнца гергарло, цуьнца связь латтайо ас. وحقت محبتي للذين يتباذلون من أجلي, вовшийн Делан дуьхьа оьшуш долчу хӀуманна тӀехь кхоа а ца деш, вовшийн ахчанца вовшийн гӀо дар, масалан, совгӀатарца хуьлийла иза, я цунна оьшучу заманчохь цунна декхар далар хуьлийла иза, я цунна цхьа гӀо дар хуьлийла иза. То есть вовшийн Делан дуьхьа везаш волчу шина адамо вовшийн хӀума кхоа ца дар. Оьшуш долу хӀума. وروي: لو أن رجلين تحابا في الله, нагахь санна ши бусулба стаг вовшийн Делан дуьхьа везаш хиллехь боху, أحدهما بالمشرق والآخر بالمغرب, цхьаъ малх болехьа ву, важа малх бузехьа ву, тахана хила йиш йолуш ма дай иза. Вай телефонашца вовшийн связь латта везаш ма ду, мергенахь хиларх стаг. Делан дуьхьа дукха везаш ву хьуна, цхьаъ малх бузехьа ву, важа малх болехьа ву. لجمع الله بينهما يوم القيامة, кханалерчу къематдийнахь АллахӀа вовшахтухур ма ву и ши ваша боху. Дуьнен чохь уьш гина вацахь. Дуьнен чохь гина вац уьш, делахь кханалерчу къематдийнахь уьш вовшахтухур ма ву АллахӀа боху. АллахӀа хӀун олуш ду вовшах а тоьхна цаьршинна? يقول: هذا الذي أحببته في, хӀара ву хьан бусулба ваша, со дуьхьа, сан дуьхьа хьуна дукха везаш хилла волуш ву, аьлла, Дала цунна хьалха дӀахӀоттур ву боху. Уьш вовшахтухур ву боху. И дина ца Ӏаш, АллахӀа хӀун деш ду? بل يلحق الله تعالى كرما منه الأدنى منهما درجة بالأعلى درجة. Ши бусулба ваша дуьнен чохь АллахӀан Ӏамал ярехь цхьатера ца хилла уьш, делахь Делан дуьхьа вовшийн дукха везаш ву уьш. Кханалерчу къематдийнахь цаьршиннах цхьаъ лахара ялсамани чу ваха хьакъ хили, важа лаккхара ялсамани чу ваха хьакъ хили, АллахӀа шегара комаьршаллица, шен сийлаллица, шен къинхетамца цаьршиннах лахахь верг оцу лакхахь даржехь волчунна дӀатухур ву. Цаьршинна вовшийн Делан дуьхьа везар бахьана долуш. Хьо хьан бусулба ваша дуьнен чохь вовшийн везаш ву. Гергарлонаш ду шуьшинна. Делахь, Ӏибадат дарехь цхьатера вац шуьшинна, ца шуьна. Цхьаъ жима алсам ву, я алсам ву, мелла. Кханалерчу къематдийнахь и шуьшинна Делан дуьхьа хила долуш долу гергарло бахьанехь шуьша шиъ цхьана урамехь ваха. Лаханиг лакха хьалаваккхар ву. Цхьана дийнахь Ӏайшас элчане хотту, صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنها. Пайхамар заман чохь Ӏабдуллах ибн ЖудӀан олуш цхьа керста стаг хилла. И керста стаг كان في الجاهلية يصل الرحم, чӀогӀа гергарлонаш хӀиттош хилла иза. Шен гергарло мел хиъна волуш волу стагца гергарло чӀогӀа лелош хилла цо. Ткъа бусулба дино чӀогӀа поощрять деш хилла иза. Бусулба динехь гергарлонаш леладар инзаре чӀогӀа деза ду. ويقري الضيف, хьаша да чӀогӀа лоьруш хилла цо. Бусулба дино чӀогӀа поощрять деш хилла цо шуна дерриге. ويطعم المسكين, миска адаман яам латтош хилла цо. Бусулба динехь мел чӀогӀа ду иза, деза ду иза. ويفك العار, декхар долуш волу стагана тӀера декхар дӀалуш хилла цо. ويحسن الجوار, лулахошна инзаре дика хилла иза. يعني كان متفضلا يقدم المعروف ويبذله. Тера-мера дика хӀуманаш тӀехь дика ца хилла иза, и дика хӀуманаш лардеш хилла цо, хӀумма кхоадеш ца хилла цо, оцу дикачу хӀуманаш тӀехь хӀумма кхоадеш ца хилла иза. ТӀаккха хӀинца Ӏайше хоьттина вопрос ду. Бусулба динехь дика мел хеташ долу хӀума ду оцу хьанехехь, хӀинца цунна хаа лаьа, кханалерчу къематдийнахь пайда бийр буй те оцу хӀуманна? Керста ву иза. Делахь пайда бийр буй теша, ма дика ву иза нахаца. Бусулба дино де мел бохуш долу, дуккха бусулба наха ца лелош долу хӀума. Тахана лела а деш, хьан вохуш ву и хьанех. Делахь керста ву-кх иза, хӀинца цунна кханалерчу къематдийнахь оцунна дика хиларо пайда бийр бу я бац, хаа лаьа Ӏайшатаца, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха пайхамаре цо и хаьттича, пайхамар боху, Ӏайшас боху пайхамаре: «هل ذلك نافعه؟» Кханалерчу къематдийнахь пайда бийр буй оцу хьанехан, оцунна дика хиларо? Хьажал, жоп дала дойш, пайхамар боху: «قال لا», бийр бац. «لا ينفعه», оцу хӀумано пайда бийр бац цунна кханалерчу къематдийнахь. ХӀунда? ХӀунда бийр бац цунна пайда, я РасулаллахӀ, ма дуккха дика хӀумаш ду цо деш, дуккха бусулба наха ца деш дерг ма ду иза? «إنه لم يقل يوما», цкъа а аьлла вац и шен дахарехь: «رب اغفر لي», я АллахӀ, гечдехьа суна. «رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين», кханалерчу къематдийнахь хьо сан къиношна гечдехьа, то есть кханалерчу къематдийнах, я АллахӀах тешна вац иза, иман диллина вац иза. Цундела цо дуьнен чохь бина болуш болчу пайдан, я дуьнен чохь цо дина долуш долу дика хӀумашна цунна кханалерчу къематдийнахь пайда хир бац. Делахь и бохург дац шуна, АллахӀа харцо йо, нийсо ца йо шен лайшца. Керста и валахь а, нагахь санна бусулба нахаца мостагӀалла долуш ца хиллехь, тӀаккха и дика хӀумаш цо деш а хиллехь а, кху дуьнен чохь бекхам буй, кханалерчу къематдийнахь бекхам бан безаш воцуш дӀахӀотто и Дала. Керста адам и далахь. То есть и бохург ду, и керста ву, цо иштта оцу кепара дика хилла иза. АллахӀа дуьнен чохь могушалла ло цунна, доьзал ло цунна могуш волуш. Уьш муьтӀахь бо цо цунна, даьхни ло цо цунна, цунна дика хиларе хьаьжжина дуьнен чохь сов воккху цо иза хаза нехан санна. Кханалерчу къематдийнахь, я АллахӀ, со дуьнен чохь волу заман чохь ас ца деш дика ма ца дитинера. Ца дитинера. Делахь ахьа ша ву аьлла, шех теша а тешна, иман диллина, шен пайхамарна тӀаьхьаваьзна вацара хьо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела дуьнен чохь Дала ша хьуна бекхам бира эр ду суна. Хьуна могушалла елира, хьуна иза а делира, важа а делира, иза а делира, дерг делира, я хьуна делира. И ахь хилла долуш долу хьан диканна дуьхьал бекхам барий дуьнен чохь. Кханалерчу къематдийнахь хӀумма дац хьуна. АллахӀа оцу кепара дӀанисдийр долуш ду иза. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.